Хӗллехи кермен, мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти – вӗсем пурте Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем. Тата кашниех Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ. Мӗнле майпа иккенне Алексей Зотиков уҫӑмлатать. Петр Егоров архитектор ячӗ те вӑл калӑпланӑ ӗҫсем пекех сумлӑ. Керменсемпе леш картасем кӑна мар, чиркӳ ҫурчӗсем тӑвассине те палӑрнӑ ентешӗмӗр. Кун пирки хальлӗхе нумайӑшӗ пӗлмест те пуль. Часах вара экран ҫине ҫӗнӗ фильм тухмалла. Вӑл шӑпах Питӗрти Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ пирки пулӗ. Документлӑ фильма ӳкерекен пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче Шупашкара килсе ҫитрӗ. Тӗп тӗллев – паллӑ архитектор ҫуралса ӳснӗ вырӑнсемпе паллаштарасси. Ентешӗмӗр Етӗрне районӗнче 1731 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл ача чухнех тӑлӑха тӑрса юлать. 1702 ҫултанпа пӗчӗк Петӗр Татьяни ӗмпӳ ҫемйинче ӳсет. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе архитекторта ӗҫлеме пуҫлать. Фильм ӳкерекенсем Петр Егоровӑн тумхахлӑ кун-ҫулне анлӑн сӑнлас тӗллевлӗ. Фильм авторӗ – документалистика ӑсти Анна Драницына. Вӑл шутланӑ тӑрӑх, Петр Егорова тури ӑсталӑх кӑна мар, чунлӑхне те ҫителӗклӗ пилленӗ. Шел пулин те, асӑннӑ чиркӗве 1904 ҫулта сирпӗтсе янӑ. Паянхи кун вара ӑна хӑйӗн ӗлӗкхи сӑнне кӗртме пултарнӑ. Паян Питӗртен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш Ен культура министерствин ӗҫченӗсемпе тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Петр Егоров ятне ӗмӗрлӗхех упраса хӑварас тӗллевпе Шупашкарти урама ун ятне пама, ун ячӗпе сквер хывма, музей уҫма тата унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫне-хӗлне шкул ачисене те ытларах вӗрентесси пирки калаҫрӗҫ. Асӑннӑ фильм премьерине Шупашкарти кинофестивальте йӗркелеме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пурочкина, Валерий Рызюков.